Shibahijala Hankorni Hapshon Mawa Berai khwlainairokni khano sotonnani bagai fioka Suvenir Shop of Hanogo Manthoknai Tripura hastini laibuma gadaljak yakni mannai khwnairok tei bolongni mannai khwnairok Hastini Berai thaino tebo khurumpui snamna bai baksa amchaini snam krungtai self help group rokno rang thongo yaphang ragrunani bagai bishal gor bokhastewo bolong tangbedikni bokhaktei Shibahijala Hankoro hapsonma thayo khongsa Suvenir Shop fioka bolong tangbedikni monchi onimis deborma dagimani rigai fiok jakha o falnokno chuba chuklaika SSG group tai JFMC committee Suvenir falnogo manthoknai Tripura hastini watei bufangni snamjak mannai khwnwi Wani kan mongrok thalik ni ketei pia betei amchaini snam krungrokni mannai khwnwi akorok obo phiokmani bagai amchaini snam krungrokni mannai khwnwi phalei ajimung ongnai te hani te phatar hani phainai rok Tripura hastini laiboma hukumu tei bolongni mannai khwnwi rok bai siniwi mannai ये सोविनर शॉप है सिपाही जला ये हैंड क्राफ्टेड जो भी है हैंड क्राफ्टेड है बहुत बढ़िया क्वालिटी बहुत बढ़िया है और वेरी नाइसली पॉलिश्ड सो डेकोर के लिए आप लोग आ सकते हैं हाईली रिकमेंडेड थैंक यू कैसा लगा आपको जो क्वालिटी वाइज तो बहुत बढ़िया है बहुत बढ़िया क्या क्या चीज़ है यहाँ पे हैंड क्राफ्टेड आपको डेकोर आइटम है जैसे यहाँ पे देख सकते हैं गॉडेस माँ दुर्गा का ये है इसको आप अपने घर में लगा सकते हैं और भी यहाँ हनीज वगैरह है आपको वो भी ट्राई करते हैं क्वालिटी बहुत अच्छा है हमने ट्राई किया है और ये बहुत बढ़िया है आप क्या टूरिस्ट हो हाँ मैं टूरिस्ट हूँ आपका नाम मेरा नाम राहुल कुमार Berai khwlainairokni wansukma malmata khoro nainani ithangnai rokni jotoni bokhano sotonkha o phalnok aroni mannai khwnairokno pai manui belaino tongthokmani kokno saka borok puitu khlaio o yapri semani bisingtei Tripura hastini hukumu mukumu laiboma tei bolongni mannai khwnairok hakotorni krung thaini phainai lukurokni thani tei bosini mungrinai hinui Bureau Report News Now